kaisa manai khumphoi ground no iko naithotok khlaiui ada sawi tongkha norok mono nugui tam hinui chong please norok comment khlai di aboni pore norok ni comment ang reply rwano do belai khe naithotok khlai ada sawi tongo photo kelam sobo haino hai ani tini ni katal vlog o ang tini thangui tongo Jirania bazar norok khini mano ano tamni bagui asuk vlog khlaiya hinai ani jora belai maya ni bagui tini kisisa chance manna jora romkha hingke finally ang tabuk Jirania hatio phaisok paikya hingke Jirania hatio tabo ang phaisok pai mani yagulo belai khe o jaga o borok kom nugui tongkho tamni khe kokti sal eba robibar khe belai khe borok bango aboni bagui tabuk hingke dibor jora hingke belai khe kom wngui tongkha ta hingke o jaga o ang tabuk dogano hapjak hingke tabuk mo bus gari hingke sineng thaman lama agartala bai telemora mo bus cholio ta hingke abo hingke sini kami o thangmani hingke norok soyawi naitongdi ani video ang je mansak norok no saitogui phunogra ono hingke obo hingke Jirani ni mikitong phalmani jaga oro mikitong rok kwbangma kaham kaham manthogo tiprasani chamung kwbangma hachak rok ni o jaga o manui sopaio belai khe kothok mane without kota samo sar jinis abo hai rok ta hingke tini ang boisragani ma khlaikha tamni khe belai khe borok kwbang yadoma hingke aboni bagui asuk aro rok kok rok satokya bla ang Jirani abo phaya belai khe balokha taltham hai rok muitong tongkha ta hingke o jaga tabuk ang norok no phunuknai o jaga hingkhai nini plastic ni manui bebak no manthogo o jaga o moida huljaknai rok hingke o jaga bo jog rok je plastic ni hingke tei steel ni to kwbangma no manthogo oro bo spoon rok kwbangma kaham kaham manthogo ta o jaga o yang mikitong rok bo phalo kaham kaham.